Jobastre. Le Jobastre, c'est un imbécile. Et une fois n'est pas coutume, son origine est biblique. Ça vient de Job. Dans la Bible, Job est un riche paysan que la nature a comblé. Tout le monde l'aime, il possède une grande maison qui abrite sa femme et ses enfants, et il remercie Dieu chaque jour pour tout ce bonheur. Mais un jour, le diable va voir Dieu et lui dit « Ouais, c'est facile d'adorer Dieu quand on est riche et en bonne santé. Mais si tu lui enlevais tout ça, Job serait moins reconnaissant. » Alors Dieu, pour prouver au diable qu'il avait tort, commence par brûler les récoltes de Job. Et au lieu d'être en colère, Job continue à adorer Dieu. Alors Dieu lui bousille sa maison, sa femme, ses enfants, ses amis, et lui colle une maladie incurable. Et au lieu d'être en colère, Job continue à adorer Dieu. On peut très bien imaginer les générations d'enfants de cœur qui se sont demandé si Job n'était pas un peu idiot, au point d'en faire un nom propre, voire même un adjectif. Et encore aujourd'hui, l'imbécile heureux qui continue à sourire dans une situation où l'angaste serait de rigueur est traité de jobastre. Alors que si ça se trouve, c'est un saint.